whaafitai ni mafuta mai nei furi iafi ia ua tātou wheiroa i le alofa o tātou te maolangi. Ia lau tō whaafonga i le pese, lau whai pese lau iloa, ia o tama o le matangi mai sa sae, mai sa anapu, mani pese le mamalu Samoa, o le nei pese matango fie, ia sa tusia i lato uso matua, ia le sunga le ia pefu le ne sopoanga, ia lo a waifo ia, masi o lato uso le o kotini, a le ne sopoanga, a o lo whaatautaia nei au whai pese, ia e sia ua whai au le sunga le ia talia le ne sopoanga, ia o le lato sauna le tato pokaram pese nea fiafi, ia whaafonga.
ia o le pese na mai tama o le matangi mai sae mo tātou nea fiafi ia talia le nesapuanga lo fatu mo la sunga fa pe foi la oso ia soifo ia